Kim Kielsenip umiatsiani attartorteriarlugu nipisattassiissutinik qaffaaqataanera pillugu Inatsisartuni sakkortuumik oqallittoqarlunilu. Apeqqusersorneqassanngilaq, ilumut suliassarinerippput suliassarinnginnerpulluunniit. Siumup iluani isumaqatiginngittoqareersorlu Siumup iluani eqqisseqatigiittoqartoq Inatsisartuni Siumup gruppiani siulittaasup oqaatigaa. Uunga suliamut tunngatillugu tassa eqqisseqatigiippugut. Sisamanngornermi oktobarip qiterpaarnerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kim Kielsenip umiatsiani attartorteriarlugu nipisattassiissutinik qaffaaqataanera Inatsisartuni sisamanngormat marlunngormallu oqallisigineqarmat oqallinneq sakkortuvoq. Ilaatigut Siumumeersut sisamat Kim Kielsenimik uppisitsinissaq siunertaralugu illuatungiliuttunik ataatsimeeqateqarsimaneragaallutik. Siumumilu oqaloqatigiinnikkut pisut qaangerluarneqarsimasut Inatsisartuni Siumut gruppiani siulittaasup Hermann Berthelsenip oqaatigaa. Apeqqusersorneqassanngilaq, ilumut suliassarinerippput suliassarinnginnerpulluunniit. Inatsisartuni oqallinnerit sakkortuut akerliussutsimik takutitsisoqarneranik aamma kinguneqartoq maanna qaangiussimalerpoq. Siumullu iluani ajunngilluinnartumik suleqatigiittoqalersimasoq Inatsisartuni Siumup gruppiani siulittaasup oqaatigaa. Uunga suliamut tunngatillugu tassa eqqisseqatigiippugut. Siumumilu suleqatigiinneq qanoq ajunngitsiginersoq 1-imiit 10-mut nalilersinnaaguniuk sorlermiinersoq gruppimi siulittaasup nalornissutiginngilaa. Taamaattorli. 8 missaani nalilerusussaraa kisianni tassa 5 sinnertariaqarpaa, Siumup naalakkersuisuutitaa ingerlaqqittariaqarmat. Naalakkersuisut siulittaasuanut Kim Kielsenimut tatiginnikkunnaarluni taasititsiniaraluarnerup pinngitsoortinneqarnissaanut Siumumeersut marluk, tassa Erik Jensen aamma Henrik Fleischer, taaseqataanngillat. Kim Kielsenilu Vivian Motzfeldtimit taasititsinermi annaqqarneqarpoq. Piffissarmi kingulleq atorlugu Inatsisartut siulittaasuat isummani allanngortillugu qorsummik toorsivoq. Siumumiillu kinguneqartitsinissamik eqqarsartoqarsimanngitsoq Hermann Berthelsenip oqaatigaa. Tassa oqaloqatigiinnikkut ileqqorinngilarput naveersineq, kisianni paaseqatigiinniarsarineq ileqqorisarparput siunissamullu eqqarsaqqissaarnissamut ilinniarfittut atorlugu, taamaammat tassaniippugut, annertunerusumik ajortumilluunniit ilaasortaasunit allanut kinguneqarnissaa eqqarsaatigineqanngilaq. Ilaatigullu Vivian Motzfeldtip Nikolaj Jeremiassenillu illuatungiliuttunik ataatsimeeqateqarsimanerat Siumut iluani aaqqinneqartoq Hermann Berthelsenip aamma nassuiaavoq. Oqaloqatigiinnissarput tamakku pitinnagit aamma pingaartupilorujussuuvoq, kisianni isumaga malillugu una ajunngitsumik naammassineqarpoq suleriaqqinnissarlu aqqutissaqalerpoq. Siumut iluani isummat akerleriisinnaasut inissaqartinneqartartut oqaatigineqartuartarpoq. Siumullu tamanna nukittoqqutigigaa Hermann Berthelsenip aammaarluni oqaatigaa. Qangarujorujussuaq taamaattoqartuaannarpoq. Siumut sineriassuat tamaat nunaqarfeeqqat illoqarfiit angisuut aallartitaqarfigisaannik Inatsisartuni ilaasortaqarpoq. Taanna peqqinnartuuvoq. Taamaammallu suminngaanneersuunerit aallaavigalugit isummersortarnerput isumaqarpunga inuiaqatigiinnut tamanut iluaqutaasoq. Naalakkersuisut aamma Siumut siulittaasuat Kim Kielsen pisoq pillugu apersorusukkaluarparput. Taannali oqaaseqarusunngilaq. Kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit akiorniarlugit paasititsiniutit filmiliaqqat uangaana timigamik atserneqarsimasut akeqanngitsumik aaneqarsinnaanngorlugit saqqummersinneqarput. Meeqqat nammineq timiminnut oqartussaanerat pillugu paasinninnerulernissaat anguniarlugu taakku pilersinneqarput. Kalaallit Nunaanni meeqqat ikiortigit tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Ilaatigut Naalakkersuisut kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit akiorniarlugit periusissiaat killiliisa anguniarumallugu taakkua pitsaaliuinermut isumaginninnermullu aqutsisoqarfillu isumaqatigiissuteqareersut paasititsiniutit pilersinneqarput. Atortussat kikkunnit tamanit akeqanngitsumik Kalaallit Nunaanni meeqqat ikiortigit nittartagaanni aaneqarsinnaapput. Sikoqarnera Royal Arctic Linep umiarsuaanut assartuissummut sapaatip akunnerata siulianili Tunumi illoqarfiup qanittuaniilersimasumut suli ajornartorsiortitsivoq. Tassami ukiornissaanut peqqumaatissat Ittoqqortoormiinut suli apuussinnaanngitsut Royal Arctic Line Facebookimi quppernermini marlunngornermi allappoq. Umiarsuaatileqatigiiffiulli sapaatip akunnerata naanerani ilimagineqartumik anorlilerpat sikup anillakkiartornissaa neriuutigaa. Umiarsuaatileqatigiiffiup umiarsuaq peqqumaatissanik useqartoq Ittoqqortoormiit eqqaani sikorsuarnit nikinneq ajuleqqasoq sapaatip akunnerata siuliani nalunaarutigaa. Malik Arcticali aqaguani sikorsuarnit nikeqqippoq umiarsuarlu illoqarfiup eqqaani sisamanngormalli uninngaffimminni tassa suli uninngalluni. Malik Arctica orsersoriartorluni peqqumaatissanillu nutaanik aallerluni Reykjavikip tungaanut maanna ingerlaartoq Royal Arctic Linep ualimut nalunaarutigaa. Ittoqqortoormiinut ukiuuneranut peqqumaatissat apuunniarnerat usingiarniarnerallu sivisulaartumik suliarineqassasut ilimagigamikku taamak iliorlutik allapput. Malik Arctica sapaatip akunnerata tulliup aallartilaarnerani Tunumut uternissaa pilersaarutaavoq. Arnat kinguaassiuutitigut innimiilliorfigineqarnerusartut Kalaallit Nunaanni naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiinni siulittaasup KNR-imut oqaatigaa. Tamannalu naapitatsinnit isumaqatigineqartoq peqqutissaqartorlu naapitatta ilaat isumaqarput. Sanasut sulinerminni ullumi pingasunut pausertut iserfigaagut. Taakkulu kinguaassiuutitigut siornatigut innimiilliorfigineqarsimanersut aperaagut. Altså, nej, heller ikke. Jeg synes, det er Naamik, uagut angutaasugut eqqunngitsuliorfigineqarpallaarneq ajortugut isumaqarpunga, killormuunnerusorlu isumaqarlunga, oqaatigalugu kipparikkaluarpoq, taamaakkaluartorli arnat eqqunngitsuliorfigineqarnerusartut eqqarsartarpunga. For kvinder at blive krænket, tænker jeg. KNR kinguaassiuutitigut innimiilliortarneq pillugu nunatsinni kommunini tallimaasuni sulisunut Namminersorlutik Oqartussat kiisalu Inatsisartoqarfiup ataanni sulisunut apersuilluni immersuititsinikuuvoq. Misissuititsinermilu peqataasut 71 procentiisa kinguaassiuutitigut innimiilliortarneq ajornartorsiuterujussuartut ilaatigut nalilerpaat. Innimiilliorfigineqartullu arnaanerusartut Kalaallit Nunaanni naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiinni siulittaasup KNR-imut ippassaq oqaatigaa. Jeg synes, at Angutit kinguaassiuutitigut innimiilliorfigineqartartut ulluinnarni tusartarpara, amerlanerilli ajoraluartumik arnaapput. Taamaattumik inuiaqatigiinni ajornartorsiuterujussuartut isigineqarnera kisitsisillu tupaallaatiginngilakka. Tamannalu 27-nik ukiullip peqqutissaqartissoraa. Jamen altså, mange mænd, tror jeg, ser det mere som sexobjekt. Anguterpassuit arnat atoqatigisassaannartut isigisarunarpaat, taamaammat arnat tassaanerusarunarput innimiilliorfigineqarnissamut qaninnerusartut. Kinguaassiuutitigullu innimiilliortarnerup oqallisigineqalernerunerata kingunerisaanik mianersornerulersimalluni Qammaasup naapitatta oqaatigaa. Massakkut qallunaatoorlugu fokuseerfigineqarpallaaqaaq suunngitsuarakasi imminut arlaatigut pattalaarluni attulaarneq aamma sexikaanninngortinneqarsinnaanera tamakku illuatungaaninngaanniit. Kinguaassiuutitigut innimiilliorfigineqartarneq ilaanni misigisarlugu ilinniartitsisup naapitatta oqaatigaa. Qaangiiffigitinni ilaanni misigisarparput. Soorlu angajoqqaaninngaanniit allaffigineqarluta imaluunniit attavigineqarluta ilaanni nuanninngissinnaasarpoq. Taamaattoqartilluguli killissap ersarissumik takutinnissaa pisariaqartartoq ilinniartitsisup ilisimaaraa. Soorlu piumananga. Taavalu nuannarinagu. Taavalu suleqatigiilluassagutta taamaattoqassanngitsoq. Sammisat allat kinguaassiuutitigut innimiilliortarnermut tunngasut nittartakkatsinni KNR.gl-imi takuneqarsinnaapput. Aarhusimi kalaallit illuata kulturikkut illorsuaqartoq taava una oktoberip 28-ani pisortatigoortumik utoqqaartinneqartussanngorpoq. kulturikkut inersuaraq upernaarli sulerineqarluni naammassineqareeraluarpoq. Coronali pissutaalluni upernaaq pisortatigoortumik atoqqaarfissiortitsinissaq kinguartinneqarmat oktoberip 28-ani atoqqaartitsisoqassaaq. Kunngiussaq Frederik inersuaqamik nutaamik atoqqaartitsissasoq kunngikkormiut Aarhusimilu kalaallit illuat taamak paasissutissiipput. Covid-19-illi Danmarkimi tuniluuteqqilernera pissutaalluni katersuusinnaasut 50-init amerlaneroqqusaanngimmata atoqqaarfissiortitsinermi peqataasussat killeqangaatiassasut Aarhusimi kalaallit illuata pisortaa Tanja Nielsen oqarpoq. Taavalu isikkamik arsaanerup silarsuaanut saalaariarta. Angutit isikkamik arsaatartut nunanut allanut unammisartuisa sungiusaasuat Morten Rødkjær ikiortitaarpoq. Ukiorpaalunni nunanut allanut unammisartuni sunniuteqarluarsimasoq Nukannguaq Zeeb Qeqertarsuarmeersoq angutit isikkamik arsaatartut nunanut allanut unammisartuisa sungiusaasuannut ikiortinngussaaq. Nukannguaq Zeeb siornatigut nunatsinni isikkamik arsaalluni pissartanngorniuttoqaraangat Qeqertarsuarmi G-44 ilagalugit pissartanngoqataasarpoq. Assersuisuni qitiusumik inissisimasuusarluni. Aammalu futsalimi silamilu isikkamik arsaanermi nunanut allanut unammisartuni peqataasarnermigut nunatsinni isikkamik arsaanerup silarsuaani ilisarisimaneqarluareerpoq. Paamiuni inissiat ilaat septembarip aallaqqaataani ikuallammat najugaqartut pigisatik annaavaat. Inigisaminnik annaasaqartut katersuiniunniarlugit nunaqqataasut ilaat aalajangerpoq. Katersuinerlu ippassaq pingasunngornermi naammassimmat angerlarsimaffimminnik annaasaqartunut tallimanut aningaasat 6.763 koruunit katersorneqarput. Katersuiniarnermik aallartitsisoq katersuiniussallu ilaat tuppalleqaat. Paamiuni inissiaq ikuallammat najugaqartut pigisatik annaavaat. Taamaammallu Paamiormiup Carl Berthelsenip palasi Louis Sigurdsen suleqatigalugu inissiaminnik annaasaqartut katersuiniunniarlugit aningaasanik katersuiniarlutik septembarip 21-ani aalajangerput. Aningaasallu katersaat 6.763 koruunit inissiami najugaqarsimasunut tallimaasunut agguataarneqarput. Angerlarsimaffeersimasut tassani pigisaminnik annaasaqarsimasut maannakkut tamaasa 1.275 koruuninik tunisinnaanngoratsigit inuit tallimaasut. Inissiaqarfik sisamanik inissiartalik una ikuallammat inuit pingasut ajunaarput arlallillu uutiterlutik napparsimavimmut unitsinneqarlutik. Inissiarlu ikuallangaatsiarmat inuit tallimat tassani najugaqartut inigisaminniisinnaajunnaarput. Taakku ininut allanut inissinneqarput pigisatilli ikuallannermit annaavaat. Paamiuni palasip oqarnera naapertorlugu inissiani najugaqartut atisanik oqortunik oqorutinillu amigaateqarput. 67-inik ukiulik Titus Israelsen katersuiniunneqartunut ilaavoq. Tunissutinullu tuppalleqaaq. Ilaana tuppallialluinnartarmat maat, tassami, avatitsinninngaanniit maat tunissuteqarniarnerat qujasorujussuuvoq. Aningaasat katersorneqartut sumut atussallugit Titus Israelsenip eqqarsaatigaa. Tassa eqqarsaatigilerpoq. Atorfissaqartippakka soorunami assigiinngitsunik maat atisat arlaatigullu aamma atorsinnaasunik. Aningaasat katersat inuttassaanut pingasunngornermi ullaakkut tunniunneqarput, aningaasallumi atorfissaqartinneqarput. Oqortussarsiutigalugit ullaarlutik uagut ilai pisiniareerput. Katersuiniarnissamullu isumassarsisoq nuannaaqaaq tuppallerlunilu. Assorsuaq nuannerpoq aammali, tuppallernarpoq inuiaqatigiit kalaallit nammineq ataatsimut taamatut ikioqatigiissinnaagatta. Inissiaq ikuallammat ikuallattup aallaavia ineeqqamit aalajangersimasumeersuusoq ikuallannerlu naneruutinit siniffimmiluunniit pujortartoqarneranit pissuteqarsimasinnaasoq qulakkeerlugu oqaatigineqarsinnaasoq politiit septembarimi oqaatigaat. Tuluit Nunaanni Londonimi coronavirusip tuniluutipiloormat maleruagassat arfininngorpat sukannernerulersinneqassapput. Angerlarsimaffimmi najugaqatigiit kisimik ilaatigut ataatsimoorsinnaalissapput. Tamanna angerlarsimaffimmi aamma assersuutigalugu neriniartarfinni sassaalliiffiusinnaasunilu atuutsinneqassaaq. Tassa imaappoq inoqutigiit kisimik ataatsimooqqusaalissapput pulaartoqaqqusaajunnaarlutillu. Peqqissutsimut ministeri Matt Hancock taama nalunaarpoq. Killilersuinerillu maleqqissaarneqartariaqarneri taassuma kaammattuutigaa. Suleqatigiikkutta virusi ajugaaffigisinnaavarput, Matt Hancock Inatsisartut ataatsimiittarfianni taama ilaatigut oqarpoq. Because we all have a part to play in defeating this dreadful disease. Thailandimi illoqarfiit pingaarnersaanni Bangkokimi akerliussutsimik takutitsisut tuusintillit ulluni arlalinni tupilerlutik ministeriunerup allaffiata silataaniipput. Taakkua ministeriunerup tunuarnissaa piumasaraat. Akerliussutsimillu takutitsisut aqutsisui pingasut tigusarineqartut Thailandimi inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliniaqatigiiffinneersut nalunaarput. Politiilli tamanna oqaaseqarfiginngilaat. Thailandip kunngeqarfiata aaqqissuussaanerata allanngornissaa akerliussutsimik takutitsisut piumasaraat. Taakkua isumaqarput kunngikkormiut pissaaneqarpallaartut. Afrikami qaqqat portunersaata Kilimanjarop ilaa ikuallappoq. Ikuallanneq nunami allanngutsaaliukkami pivoq. Tamaanilu uumasut tassaanerusut timmissat uumasuaqqallu najugaqarfii navianartorsiortinneqarput. Annikitsuinnaalli navianartorsiortinneqartut nunap pisuussutaanut takornarianullu ministerip oqaatigaa. Moto huu umeathiri sehemu ndogo sana. Sumiiffik annikitsuinnaq ikuallannermit aserorneqarpoq. Qaqqaq Kilimanjaro tallimanngorlugu immikkoortissagaanni pingasut pineqarput. Taamaattumik qaqqap orpippassui sumiiffillu aputitalik ikuallannermit eqqugaanngillat. Mlima Kilimanjaro. Kilimanjaro Kenyap eqqaani Tanzaniamiippoq, 5895 meterisullu portussuseqarluni. Qaqqaq takornarianit ornigarneqarluartarpoq. Coronavirusillu nunarsuaq tamakkerlugu tuniluutinnginnerani nalinginnaasumik 50.000 missaanniittunit ukiumut qaqineqartarluni. Sisamanngornermi Qanorooq tamaanga naanialissavarput. Nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi atuarsinnaavatit. Qujanaq isiginnaarassi, unnuk naalluarisiuk.